Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Raza Septiani. Saya dari Prodi Keperawatan Pangkal Pinang tingkat 1. Di sini saya akan melakukan bagaimana caranya batuk efektif. Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam, Bu. Apakah benar ini dengan Ibu Yuni umur 33 tahun? Bolehkah saya cek gelarnya Bu? Boleh, Bu. Oh iya benar. Perkenalkan, nama saya perawat Raza Septiani. Saya shift dari jam 2 siang sampai jam 8 malam. Bagaimana perasaan Ibu? Biasa aja, tetapi saya kurang tidur Kenapa bisa kurang tidur Bu? karena batuk jadi agak terganggu pernapasannya. Baiklah, di sini saya akan mengajarkan Ibu bagaimana caranya batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak dari tenggorokan Ibu. Bisa kau ubah posisi duduk Bu? Apakah sudah nyaman? Apakah Ibu bersedia Bu? Baiklah, saya siapkan alat-alatnya dulu ya Bu. Baiklah, di sini saya akan mengajarkan Ibu bagaimana caranya batuk efektif ya Bu. Ikuti instruksi saya ya Bu. Tarik nafas lewat hidung dan keluarkan lewat mulut 3 kali. Tarik, keluarkan. Tarik, keluarkan. Tarik, keluarkan. Untuk poin yang ketiga, saya akan mengajarkan Ibu bagaimana caranya mendorong dahak untuk keluar. Ibu tarik nafas tunggu 2-3 detik dan sudah ya Bu. Bisa dicoba Bu? Tarik. Apakah bisa Bu? Coba lagi ya Bu. Baik, kita lakukan ya Bu. Tarik. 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 Apakah bisa? Kau keluar gas Bu. Apakah Ibu? Baiklah Bu, terima kasih atas kerjasamanya. Bila ada pertanyaan bisa hubungi Mas Hashim. Baik Bu, terima